Бука бары дорооболоруҥ уонна бу тэрийбиккитигэр олус махтанабын уонна биллэн турар долгуйабын. Ити кини туһунан саха норуотугар, историятыгар, культуратыгар киллэрбит улахан кылаатын олус бэркэ эттигит. Мин былаана бэрт судургутук гына кылгастык ити кэлии бары омукка сылдьалларыгар ырыыларыттан сырдатыам этэ. Үстэ Америкаҕа ыҥыран биһи Хотугу форум тэрилтэнэн мин лично бэлэмнээн виза оҥорон, программатын оҥорон, манна кэпсэтэн, бэйэтин кытта былаан бөҕөтүн оҥорон ити сырытынарбыппын билигин олус үчүгэйдик саныыбын. Аан бастаан 2001 сыллаахха министр Мигалкин суруйбута. Ол да мин харысхалыын чугас туох даҕаны сыһыарым суох этэ, деловой даҕаны, табаарыстыы даҕаны. Ол гынан баран син суруйааччы буоларын истэр, билэр буолаҕым дии. Инньэ гынан дьэ от ыйыгар тиийдэ, көрсөөччү мин бэйэм буоллум. Ким үчүгэй баатык үөрэн-көтөн аҕай кэллэ, һуу диэн Магаданынан кэлбит. Онтон аһатан-сиэтэн дьэ өссө төгүл программатын кэпсэтэн баран хаччыбыт суох арай кини хаччыта суох Магаданнар 200 доллар саппаастааҕын тутан ылбыттар таһаарыы уохтаахын диэн оччолорго бэрээдэк соччо быраабыла оччо суох 2-1 ыһыл буолла дии инньэ гынан киһим хаччыта суох мин диэн буоллаҕына бычыкаайык онно холобурун разнополайдар эрэ олоро суохтаахтар диэн холобурун мин аҥардас түөтэки дьээдьини олордуо суохтаахпын Инньэ гынан буоллаҕына, эрдэттэн ону иһин билэр этим, инньэ гынан устудьуоннарга онно саха Амматтан төрүттээх эмиэ биир кыыс баар этэ, Адьахада үчүгэй өйдөөх кыыс билигин онно олорор, үлэһит бөҕөттө, мааны киһи быйыл кэлэ сылдьыбыта Асида Иванова диэн. Ол кыыһы кытта кэпсэтэн студеннар уопсайдарыгар кимтэн даҕаны үөһэттэн көрдөспөккө, үп-ас төлөөбөккө оргууй аҕай онно олортоотубут, олордо. Онно син балачча өр дьиэми былааннастыбыт, библиотекаҕа сырыттыбыт, хайаатыбыт. Былаана туох да улахан бөҕө, только маҥнайгы ол сырыытыгар кини Михаил Зинович Винокуров диэн Саха сириттэн төрүттээх кэлин 21 сыллаахха Америкаҕа көһөн тиийэн 35 сыл устата Америка Холбоһуктаах Штаттарын Вашингтон куоратыгар Конгресс библиотеката үлэлээбит. Винокуров диэн биир, биир дойдулаахпыт, нуучча киһитэ эрээри сахалыы хаҥара иҥин таҥара үлэһиттэриттэн төрүттээх. Ону көрдүүбүт. Ону көрдөөн дьэ ол Америкаҕа дьэ Вашингтоҥҥа барабыт диэн үөрүү-көтүү тэрээһин бөҕө буоллубут. Онно олорон саха кыыһын көрдөһөн чугас соҕус Вашингтон таһыгар эрээри метро аттыгар мотель булумут олоробут. Ол сылдьаммыт чуо Вашингтоҥҥа ол үс улахан дьиэни кэрийэ сылдьан көрдөөтүбүт даҕаны биһи киһибит улахан библиотека уонна в смысле коллекция хаалларбыт буолуохтааҕар эрэ суох курдук аҕатын туһунан буллубут, эһитин туһунан буллубут материалы. Онтон дьэ дьону кытта кэпсэтэн буоллаҕына кини бэйэтэ туспа улахан коллекциятын кумааҕыларын барытын Америкаҕа Аляска штатыгар анаабыт онно барбыта диэннэр биһи соһуйан дьэ ол аны Джуноҕа көтөн суккуратан кэлэр буоллахпыт. Ол сылдьан таарыйа киэн эбии туора интэриэстээхпит, кыһалҕалаахпыт ини Кушнарева Екатерина Петровна көрдүүр. Эрдэ бэлэмнэммит хаартыскалаах эҥиннээх Кушнаревтар төрүт көмүллүбүт сирдэрин иҥин үтүөтүн көрдөөммүт, буламмыт, онно тиийэ сырыттыбыт. Тетябит барахсан ыалдьан балыыһа сытар эбит. Кэргэнэ хоһуун баай киһи эмиэ нуучча төрүттээх Криницкэй диэн киһи сразу тиийэн илдьэн Итинник. Онтон Балзер обургу, Марджори Балзер сахалар билэргит буолуо. Дьэ миэхэ кэлиҥ да кэлиҥ, ыалдьыттаан ыалдьыттаан диэн онно барааччылар буоллубут. Кэргэнэ улахан антропологияҕа сыһыаннаах журнал редактора. Вообще Марджори студент сырыттаҕына эдэр преподаватель кэлэн сөбүлэһэннэр ыал буолбуттар. Инньэ анараа киһи биһи ол кыыспыт төһө да улахан айымньылаах үлэһит кэлбит-барбыт саха тылын кытта үөрэппит аатырар буоллар, анараа киһи Мин көрдөхпүнэ, быдан дириҥ уонна киэҥ киһи. Кини улахан билиитигэр-көрүүтүгэр биһи ол билэр киһибит. Онно дьаһалла сылдьар быһыылаах эбит. Инньэ гынан сырыттыбыт, дьоммут буоллаҕына ыырдара киэҥ бөҕө ону-маны ыйыталлар. Ол аайы мин эҥин боппуруоһу биэрээхин ылан мин уже хэрэйэ олоробун. Ону киһибин остуол анныгар атаҕын үктүүбүн. Тэбиэлэспэппит, иин просто чугас олорор, ону наһаа хайааххыный диир буоллаҕым дии. Ону маны ыйыттахтарына наһаа иһигэр киирэн ыйытыма хайда эрэ киһибит хайдахтар элэр диэн. Тут ити кинигэтин наһаа күтүхүйбүт этэ. Вот. Оннук. Инньэ гынаммыт онтон дьэ ол төннөн кэлэн Джуна штатка көрөммүт, столицаҕа кэлэммит, өр баа үлэлээтибит. Онно били формуляр толорон библиотекаҕа киирэргэ. Ону Винокуров коллекцията үлэлээбит киһи олох суох. Биһи ону биэс тарбахха батынар киһи иһигэр сылдьабыт. Инньэ гынаммыт онно эмиэ үөрүү-көтүү бөҕөттө дьэ киһим хараакылаба сиэн олох. Туох даҕаны. Итинник онтон эмиэ чэ ол Аляската төннөн кэлэн баран уже атырдьах ыйа буолла, онно дойдулаата. Сүнньүнэн маҥнайгы сыалын ситистэ. Ол Винокуров коллекциятыгар ханна хараллыһытарын, хайдах хараллыһытарын онно аналлаах докумуон үөрэтэн кэллэ. Икки сырыта 2003-кэ дьэ Гувер институтугар барабын диэтэ. Ити ФБР диэн аатырар тэрилтэни 48 сыл салайбыт иэдээннээх киһи, президеннэр куттанар киһилэрэ. Олох туох баар Америка киһитин барытын көрөн олорор киһи, истэн олорор, суруйан олорор киһи. Ол кэнниттэн били Калифорнияҕа Стэнфорд диэн Америкаҕа иккис почти рангалаах улахан университет баар, онно кампустарыгар онно баар эбит ол институт и архив Гувера диэн. Онно барарыгар буоллаҕына Харысхалын адьаха тэрээһиннээх туохха Москваҕа Семен Николаевич Назаров посприетти олордоҕуна Киниттэн көрдөһөн кэпсэтэн Александр Николаевич Яковлевка урукку ЦК КПСС киһитигэр суруйаллар, ону көмөлөс диэннэр, ол киһи буолла били элбэх баай архивтара эргэ үлэлээбитэ дии, КГБ архивтара деген. Инньэ гынан онтон сурук суруйтараннар көрдөһөн кэпсэтэн ол Гувер институтун салайааччы Данильсон диэн киһиэхэ суруйан онно эрдэттэн мин эмиэ ону суруйсабын, маннык киһи кэлэр, ону эһиэхэ сурук баар буолуохтаах диэн Аляскаттан суруйсан киһибин кытта дьэ Калифорния кэтэһии буолар. Кэлэн бастаан ол биһис ровно туохха кэллэ кини Саҥа дьыл иннинэ. Ону биһиги бу сахалар мин мустуохайын диибин, адьахайдаан тэһинэ киһи кэлэр диэн. Инньэ гынан арҕаа эҥэргэ олорор сахалары мунньан Саҥа дьылы көрсүбүт диэн буолла. Уонна буоллаҕына туохтаатыбыт. Гостиницаҕа түһэр ыарахан. Уонна наһаа бэрээдиги төрүөбүт дылы эҥээрин биһи коттедж буоламмыт кыттыһаммыт онтубут хата гостиницаҕа быдан чэпчэки буолла уонна бэйэбит үс этээһи быһа онно-манна утуйан кэпсэтии, көрсүү, харысхалы оттон представить гыннахпыт дии. Киһибит кэпсиир уолаттар бааллар онно дьахталлар эмиэ Тэбиһи саастыыта сорохтор эдэрдэр. Кэпсээнин истэннэр олох сырдык киэһээҥҥэ диэри бырааһынньык күн тэрилтэ барыта хабылла этэллэр. Олох саха дьиэтин истэллэр курдук дииллэр. Киһибит ону маны кэпсии да кэпсии үөрүү-көтүү бөҕө дьыала. Инньэ гынан онно сылдьан бараммыт ол оруобуна бырааһынньык кэнниттэн ол Гувербит институтугар бараммыт. Онно гостиницаҕа түстүбүт. Онно кини эбиһи бастаан син дьулуйа-дьулуйа киирдибит. Туох баар ол ФБР киһитэ буоларын билэбит, иэдээннээх онно архив харалаһытарын сэрэйэбит. Онно киирбиппитин буоллаҕына сразу көрсөннөр барытын толорон докумуон киирэн көрдүбүт. Ону була харысхал мин этибин долгуйбаккын дуо диибин. Эс ити бастаан киирэргэ мин омуктуу билбэппиттэн онно долгуйабын диэн. Иһирдьэ киирдэххэ нуучча тылынан докумуону баҕас онно туох улахан киһи долгуйа наадыйарбын көрдөөн киирэн барабын диир. Инньэ гынан оннук киирэн эмиэ суруйар да сурунар. Ити мин өссө ааман этиэхтээх туох да дьахай ханаабыт санаатын дьэ уонна туруорбут соругун толорсоругар ити кими баҕарар көрсөрүн, кимтэн баҕарар поддержка көрдүүрүн сатыыр, эккирэтэр, туруорсар. Ол да ол быыһыгар деликатнай, Наһаа холобурун мин тугу эрэ кэпсэркэммэр кини үчүгэй истэн олорор, сэмэй баайки олорор, били мааҕын эппиттэрин курдук кимэ туоһа чабаччы биллибэт курдук. Онтон буоллаҕына дьэ наадалаах боппуруостарга кыттыһан киирэн барар уругуйаҕай. Оччоҕуна дьэ сразу ол ханна тиийэн тугу толорон төһө үлэлиири хайыыры. Вот. Уонна өссө быһа түһэн эттэххэ, үһүс сырыыбытыгар 2008-ка элбэх буолан барыыларыгар Библиотекалар син хойут аһыллаллар уонна кулууп үлэлээбэттэр бу понедельникка эҥин. Ону биһи көрдөһөммүт бу киэһэ хойукка диэри сарсыарда эрдэ библиотекардар кэлэр кэмнэригэр биһиэхэ аан аһаҥҥыт уонна субботаҕа кытта үлэлээн бачча ыраахтан бачча эрэйинэн виза көрдөһөн, ону эккирэтиһэн, онно айаҥҥа суолга хаччы бөҕө, гостиницаҕа хаччы бөҕө бука баһаалыста онон дьэ биһиэхэ Уһуннук үлүгү көрдөһүҥ диэн. Сылдьыбыт сирбитигэр барытыгар оннук көрдөһүбүт. Арый эрдэттэн киһи хойукка диэри уонна сынньалаҥ күҥҥэ кытта көҥүллээҥ диэн. Онно дьэ кини адьахха үөрэр. Хоруйар да хоруйар. Ол Вашингтоҥҥа сырыттахпытына ол боростуой ба мотельга түһэбит. Кэккэлэһэ тус хоско ону ол хасыга тоҥсуйар уже мин саҥа тураары сырыттахпына Хайа, эдьиий тура иликкин дуо диир. Турдум, турдум диибин. Эн диибин. Мин уже чэйбин истим, уже суруксуттаатым диир. Хасыар дэбээлээх. Киһи хойукка диэн суруксуттуур. Суруксуттуубун диир. Үлэлиибин иин диэн улаханнык эппэт. Ээ, суруйабын ону бу. Ханна сылдьыбыттын, кими көрсүбүтүн, ол дьон туһунан тас көстүүлэригэр, дьоҥҥо сыһыаннарыгар хайдах кэпсэппитин барытын суруйан иһэр. Олус сүрэхтээх, олох тугу да сыыска буолга түһэрбэт. Ол иһин кинигэтигэр ол Даниэлсон хайдах көрүҥнээҕэ тиийэ барытын суруйар дии. Итинник курдук. Онон ити кини Эрдэттэн холобур ити дойдуга ити дьону кытта хос-хос көрсүһэ оонньооботун билэр. Ити информация барыта кэнники наада буолуохтааҕын билэр. Инньэ гынан ити суруйааччылар бары нуктара буолуо бука. Ол гынан дьэ кини мин тус чугастык билсэр ити суруйар талааннаах киһини үлэһитин көрдөхпүнэ сүрдээх этэ. Бэйэтин олох харыстаммакка, түүн күнүстэн аахсыбакка, ханна эрэ барыахха диэтэххэ бара охсор, тохтуохха тохтуу охсор. Улахан аһыгар-үөлүгэр туох даҕаны хаппырыыһа суох, туох баарынан чэпчэки соҕустук барыта биһиэнэ оннук эконом кылаас дьонноробут. Ол гынан дьэ ол кэпсэтиитэ, үөрүүтэ-көтүүтэ туох да сүрдээх, кыраҕа да наһаа үөрэр. Биирдэ маннык кэпсээтэрэй. Эн эдэр эрдэххинэ иҥин диэн дьону маннык кэпсэтэр буоллахпыт. Кини миигиттэн биир сыл, икки сыл балыс. Онон кини мин миигин мин быраат диибин, кини эдьиий диир. Сөп. Доосо миигин соччо аахайбат этэ диир. Это оннук улахан тугу дуһуйуо делегата миигин буолуо диир. Чэ ол прессанан иҥин сырытта. Арай биирдэ этэ, ноко, кэлэрэ бэттэх. Баай бөлүнүскэйдэр хойааннар эбиттин диэтэ диир. Ону мин туох бөлүнүскэйдэрин кэпсиирим диибит. Ийэтинэн төрдө ол баайдар эбиттэр Аммаларга. Оттон аҕатынан буоллаҕына биир маҥнайгы кэнниитэ суруйбутун курдук күлэр этэ. Ийэм дьаһаллаах, кытаанах. Мэниктээтэхпинэ аҕаҥ курдуккун диэр диэччи этэ диир. Онно бэл дьээбэ тыллардаах эмиэ оннук. Инньэ гынан ол Одоосуттан хайҕаммытым дуу, ытыктаммытым дуу, ол баай бөлүнүскэйдин төрүттээх буоламмын диэн эмиэ бэрт дьээбэтик кэпсиир этим. Аны ити дьону билсэрэ түргэнин игин эттэхпинэ, ол аан бастаан Аляскаҕа тиийэн студеннар кампустарыгар олороругар онно омук игин оҕолоро бааллар. Ол Асиданы кытта эҥин биһи секретариаппытыгар или стажер эҥин оҕолор олору кытта билсэ охсон Юсси Сойни диэн биир стажер Лапландия уолун кытта билистэ, Финляндияттан кэлэ сылдьар Лапландия аатыттан. Хотя кини Хельсинки төрүттэрдээх эбит, аймахтара эҥин бары МИД дьонноро быһалаах, билигин ол уол эмиэ ханна эрэ үөһэ үлэлиир. Ону ити Корниловын старостинныын эккирэтэ докумуоннарын эккирэтэ сылдьан архивтарын көрдүү сылдьан ол уолу булсан кэпсэтэн ол уолун көрсөн эмиэ. Дэ кини оннук хадыр түргэн батык сибээс олохтуур уонна кини ол билсибит дьонун кытта чахчы үлэлиирин, онно интэриэстээҕин, дьыалата ол чахчы норуот туһугар бэйэтин харыстаммакка үлэлии сылдьарын ол барыта көстөр. Биир даҕаны чааһы мүнүүтэни мээнэ ыыппакка. Вот. Инньэ гынан ханна баҕар сырыттаҕына, Аастаҕа тула Джуно куоракка ол бааллар эмиэ билэр дьонноро. Ричард уонна Нора Даунхолл диэн ньиэмэс төрүттээх эрээри Твинкит кэргэннээх эмиэ биллэр дьоннор. Олор эмиэ ол диэки тиийдэр эрэ харысхалга үөрэ-көтө кэпсэтии, туох эмэ былаан. Твинкиттэр нууччалар былыр бастаан тиийбит кэмнэригэр утары туран охсуспуттарын игин пьеса туруорбуттар, суруйбуттар, ону биһиэхэ харысхал биһиэхэ этэллэр, биһи эһиэхэ бараммыт ини көрдөрөбүт дуо диир. Ону харысхалым хайда эбитэ буолуо диэн кэпсиир хайыбытай диир. Ону мин ыҥырабыт дуо диир, театр театр кытта диир. Ону ким билэр да улахан политика хайда эбитэ буолуо, ол Твинкиттэн нууччалары хайдах кыргыбыттарын көрдөрөр игин диэммит чэбээ таптыы түһүөххэ игин диэн хаалан хаалбыта. Баҕар тону бу билигин көлүөнэлэр туох дии буолла. Вот. Оннотон Алясканы Америкаҕа атыылыыр биир биисинэнэн ол олохтоох омуктары кытта сөп буола-буола утарсыы иҥин баарыттан сылтаан биир эмиэ биричиинэ этэ диэн ити историктар суруйаллар. Итиннэ курдук ол икки сырыыбытыгар Бувер архивыгар ырыттыбыт сонумуну бу Мин бааппын дуу тахсан хааллым да? Баргын, тук эте ким эрэ микрофонун холбуур. Ол иһин хос тыал тахсар. Сону? Холбоон эрэ, холбоон эрэ, Анастасия Николаевна. Микрофоҥҥун холбоо эрэ. Арахсыбыт. Гувер институтугар харалла сытар докумуоннарга билигин даҕаны аһыллыбатах кистэлэҥ докумуоннар бааллар. Ону ити көрдүү барааччылар онтуйгутун интэриэһиргээн билэн бараҥгыт барыаххыт этэ. Ити Гувер олох эдэригэр убайа этэ дуу, быраата этэ дуу. Иккиэ буоланнар ити Россияҕа иһин сылдьаннар ыһылла сылдьар элбэх докумуону онтон-мантан хомуйан илдьибиттэрэ туох да буолунай. Уопсайынан Россияттан ити докумуоннар ити Владивостоктан, дьэ Хабаровскайтан, ити Восток өттүттэн Сан-Францискоҕа тиэрдиллибиттэр, онно баһаарга домойбут сороҕо. Сорох элбэх докумуон Нью-Йорка хараллаһытан туох эрэ подвал диэҕэ сытыйа сыһа сыталларын ону хомуйан хайаан ити ол туох элбэх Россияттан барбыт архив. Ону барытын аһа иликтэр билигин даҕаны. Оттон араас буоллаҕа дии. Хороҕун успедаан да көрүлүктэрэ буолуо, хороҕо буоллаҕа да кырдьык ол политикаҕа эҥин сыһыаннааҕа буолуо. Инньэ гынан ол Гувер институттан биһи Винокуровпытыгар сыһыаннаах материалы соччо элбэҕи булбатыбыт диэн. Инньэ гынан ол 2008-ка уже элбэх буолан Валентина Андреевна Самсонова салайааччылаах кини библиотека директора Петров Пантелеймон, Эдуард Яковлев архивтан уонна Харысхал бэйэтэ буоланнар тиийэннэр үөрүү-көтүү бөҕөтө ыам ыйыгар тиийбиттэрэ. Ону Джуна куоракка бараллара кэлэллэрэ хас да сыл быһаарыллан Стров бүтэһигэр нэһиилэ ровно дьэ сөп түбэһэн ити билиҥҥи Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев мин манна администрация баһылыгар даҕаны киирэ сылдьыбыттаахпын көрдөһөн ону кэпсэтээр диэн ону сөп түгэн түбэһэн ону Стреловка туруоран ону бара сылдьыбыттара группанан. Сылаан аҕа кэлбиттэр, үөрэллэрбит үөрбүт уонна сылайбыт сирэй хайдаҕа мин холобур билигин чуолкай билэбин. Биир чымыдаамы кэлбитэ, онтон аһаттахым биир бизнес-карточкабыт сүтэ хаалбыт пластик. Чи дьээбэ сырыы, конечно, элбэх ол гынан үлэлииллэрэ туох да сүрдээх биһиэннэрэ. Бастаан туох докумуон көрбүттэрин бары үөрэ-көтө олох. Харысхал былаан уже урут сылдьыбыт сирэ үөрүү-көтүү бөҕөттө. Инньэ гынан урут көрбүт биир киһитэ баар этэ, инньэ гынан маҥан перчатка биэрэллэр, ону кэтэҕин, холуопук уонна кумааҕы биэрэллэр бэйэлэрэ уонна харандаас биэрэллэр. Бэйэҥ өттүттэн ону-маны тугу да киллэртэрбэттэр, куттаналлар онуттан. Уонна буоллаҕына Биһиэннэрэ докумуон интириэһиргиирин көрдүлэр дии үөрүү-көтүү буолаллар, онон аалар сразу тугу буллугут, туох туһунан дииллэр да тугу билэтинэн киирэн бараллар. Били 105 коробка иһигэр Винокуров архива иһигэр нууччалыы докумуону анараалар барытын кыайан иһигэр киирэ иликтэр өссө даҕаны. Дьаарыстааһын дьаарыстаабыттар, барытын теманан араарбыттар. Ити Ричард Пирс диэн аатырар киһи ону хата дьаһайан Лидия Блэк диэн учуонайдар дьаһайбыттар. Ол гынан баран иһигэр киирэн биир докумуону үөрэтэргэ кинилэргэ нууччалыы билэр иҥин онно олохтоох киһилэрэ итиннэ учуонай дуу архив библиотека үлэһитэ историк суох буолуо наһаа оттон хаспаттар быһыылаах инньэ гынан наһаа интириэһиргииллэр бэлиэтииллэр Вот. Анастасия Николаевна Алексеева холобурун ой, бу Грибановская суруга диир. Ону хантан билит стилиттэн билэбит дииллэр сразу. Сылыттан, туох туһунан суруллубутуттан. Инньэ гынан итинэ уолаттар наһаа үчүгэйдик кырдьыбыттара онтон өссө Анкоридж куоракка баран арҕаа, хотугулуу арҕаа биэс штаттар архивтарын, библиотекаларын мунньахтарыгар Пантелеймон Петров өссө дакылаат оҥорон турар. Английскайдыы диэн этэ даҕаны ньиэмэстии былааннаах акценынан английскай этэ. Ону мин этим буоллун диибин. Мин ЮНЕСКО дьоммун биирдэ дьахталлар балаһыанньаларыгар конференцияҕа дьиэтим 1995 күнү биир кытай профессор учуонай дьахтар дакылаатын аахпыта. Биирдэ киирбит өйдөөбөтөҕө диир. Английскайдыы диэн. Арай иннигэр кумааҕы ыһыттар, онтон он бары ону көрөн олороллор, онон эрэ өйдүүллэр. Ону ким да туох да диэн тохтоппот, ким да туох да замечание биэрбэт. Кини кытай киһитэ дии билэр, английскайдыы ол англичаннар да американцы билиэхтээх буолбатах диэн, онон эһиги хайдах атыргытынан, хайдах кыалларынан баҕарар буоллаххытына хаҥарын дии. Биһи онто тугу хаста тылын хаҥарабыт. Онон буоллаҕына ол кинилэр биир английскай тылын хаҥараллара улахан эбит диэн. Уолаттар онно үчүгэй бааты кырдьыбыттара. Вот. Онон Куриш куоракка эмиэ библиотека баар, онно эмиэ иһитдьэн, онно баар сахалары барыларын мунньан, ону харысхал үөрүү-көтүү бөҕөтө, таҥаһа-саба тутта-хаптан чик-чик үктээн дьэ кини үөрэн-көтөн сылдьар онно олох. Араас көрсүһүүлэр буолбуттара, урукку губернатор Кикель оҕонньор көрсөн эмиэ үчүгэй бааты кэпсэтэн, Вот. Инньэ гынан ити сылдьар сиригэр барытыгар кини холобур Винокуровын архивын хаһаан ол һырыттаҕына хаамай маныгыттан олох ол бүтэһик көрсөхпүтэ ол Рязанскайын көрдүүрүтэ наар иһигэр аскы диэн ааттыыбыт былыр эбит диэбитэ Соловки уолаттарын Никифоров Манньыктаах уолун историятын оҕолорун көрдүүр кушнаревтары элбэх киһини таарыйа көрдүүр алҕаска ханна эрэ оннук материал баар буоллаҕына ону барытын хомуйарга барытын мунньарга барытын халгыырга бэлэмниир кини вот Нина Иннокентьевна Протопопова биирдэ мин кэлэ сырыттахпына онно кэпсэтэбит ону буолла көрсөбүт ону мин харысхал туһунан кэпсээтим сырыы бөҕөтүн сылдьар дьэ хоруйар аҕай диибин ой ити уол хаһан итини барытын мунньан таһаарара буолла диир. Ону мин кэпсээн биэрдим. Кинигэ таһаара охсуобуккун дьоннор манна кэтэһэллэр эбит да сырыын киэҥин билэ олороллор эбит Нина Протопонник диэтэ диэбит. Ээ чэти хомуйа түһэн бара хоруйуллуо диэбит. Онтуката ити тахсан эрдэхтэрэ дии. Ити бу манныгы кинигэтэ олус үчүгэй. Вот. Ону былаана ити Наталья Ивановна да эттэ, бары эттилэр. Салгыы кини архива хаһан эрэ күлсүбүппүт. Ким иин өссө күлүүгүмүтэ. Эн бу Америкаҕа олорбуккун хаһан эрэ эмиэ ким эрэ кэлэн хара буолуох. Үчүгэйдик хурунаҕын да уох тойгин дуо диир өссө. Нука диэри билигин мин этэбин эн хойут Бүгүн көрдөххө иһиттэххэ кини архивын хаһан, тугу баҕарар өссө кыра-кыралаан баҕар тус-туһунан хайысханан ол гынан баран барытын мунньан таһаарарга кини сырыыта, кини санаата, кини баҕарбыта, кини туох хайысханан туох диэн таһаарыан баҕарбыта примерно син биллэрэ буолуо эрээри кини курдук киһи баҕар кыайан таһаарыа суоҕа. Ол иһин буоллаҕына хайдах кыалларынан түргэнник Кинини кытта бииргэ улааппыт, үөрэммит, үлэлээбит, атас-доҕор сылдьыбыт дьон төһө кыалларынан түргэнник таһааран иһиэхтэрин наада. Онтон дьэ мунньан барытын ити мин өссө этиэм этэ бу наһаа уһаабакка Олег Гаврильевич наһаа маладьыас ити Австралияҕа сатаан баран кэлбиттэрэ. Дьэ баҕа санаатын биир хаамай эмиэ уустук эккирэппит сыалын ситтэҕэ диэн Рязанскайдар олохторун көмүллэ сытар олуҥуохтарын, ол архивын киҥиттэрэ барахсан хата маладьыас дьахтар хайаан ыспакка тохпокко харыстаан илдьэ сылдьыбытай уонна кэччэммэккэ хамыйанан улахамсыйбакка диэбиккэ үп-ас наһаа көрдөөбөккө барытын ол биэрэн кээспитэй диэн ити олус үчүгэй харысхал биир хаамай үөрбүт ситиһиитэ буолуо дии саныыбын. Ватсабынан кэпсэтии дьээбэ-бааба бөҕөтө. Ол быйыл даже ол туохтаан ковидтаан баран таххан кимнээҕи эрэ көрсөөрү ас астаабыт уонна манна эдьиий ханнык арыгы бэриллиэхтээҕий? Эн билэриҥ буолуо, ол Францияҕа үөрэммит, ол Америкаҕа олорбут киһи давай диир буоллаҕа дии. Ону мин ол ити буһарбыт буоллаххына, ону биэрэ сатаа, маны биэрэ сатаа, төһө арыгы иһэллэриттэн наһаа кытаанах кутума иҥин диэн оннук хас да арыгы тугун арай хуруйан ыытабын. Маны гынарыҥ буолуо диэн, чэ бэйэҥ да билэриҥ буолуо иһин диэн. Оннук курдук уонна бу кэлин суруйар кыра-кыра кэпсээннэри ыыталыыр этэ, туох дьаһаныгын игин диэн. Били цыган төрүттээх ол Аммаҕа били улааппыт оҕолор тустарынан иҥин. Хороҕо үчүгэй баҕайы ис хоһооно дириҥ, хороҕо көрүдьүөс баҕайы үчүгэй баҕайы оччотооҕу олох хрониката диэбит курдук. Ханнык эрэ кэпсээнэ арай курус баҕайы түмүктээх итини оттон арый даҕаны хайда эрэ киһини үөрдэр соҕус гына туох эрэ эриэл үөскүүр гына түмүктээбэккин дуу диэбиппин олох араас буоллаҕа диэн күлэн кээспит эмиэ. Ити курдук кини ити сөпкө эттилэр улахан бааһырыыттан Эмэ-томо да биллэ илик ыарыыттан ыалдьан баран ситэ реабилитацияламмакка, ситэ үтүөрбэккэ, ити сырыыта киэҥэ, бириэмэни ол сүтэримээри кэлбитэ барбыта, ол кини ордук эккирэттэ быһыылаах тутан ылла. Инньэ гынан кини кырдьык бу литератураҕа, историяҕа, бүгүҥҥү күҥҥэ политика, социология да диэххэ сөп Соҕотоҕун харса суох сылдьан, ол үбэ-аһа суох диэн куттаммакка кэлэн-баран сылдьан ситиспитэ, булбута, суруйбута олус элбэх, баҕарбыта өссө элбэх буолуохтаах. Ону оттон бу тыыннаах эрдэххэ бары иһиниттэн кинигэ таһааран, ахтыы суруйан, бэйэтэ туспа киниэхэ анал пантеон буолуохтаах дии саныыбын. Оннук. Истибиккитигэр махтал.